Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ foy, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, hunkuna iri kande araŋ se application kaŋ gonda matukan anfaani. Application no kaŋ iri ga bay kaŋ waati kulu kaŋ cine boro na ni wane connexion wo tunandi ni wane selleero ra, application kulu kaŋ ga goy da connexion, i kulu ga doonay, i ga soobay ka ni wane connexion wo candi. To, insha Allah, application wane, i sintina day, a ga zabu ni wane selleero mega ŋwaayaŋo ga. Ihinkanta, da ni go ni wane Facebook wo boŋ, ni ga hin ka ni wane WhatsApp wo connexion wo daabu. Da ni daabu, boro kulu si di kaŋ ni go en ligne. Ni wane WhatsApp wo, ni wane Facebook wo, ni ga furo a ra ka te hay kulu kaŋ ni ga ba. Amma i si di ni wane WhatsApp wo ra hala ni go online wala ni si online, da ni na ni wane WhatsApp wo connexion wo daabu. Ihinkanta, ni ga hin ka furo ni wane WhatsApp wo ra, ma ka ma ni wane Facebook wo wane connexion wo daabu, amma ni wane WhatsApp wo ra ni ga hin ka goy nd'a. Wala ni go ga browse no, ni ga ba ma hay fo recherche no ni wane selleero ra, da ni ba ni ga ni wane Facebook wo wane connexion wo daabu, ma ni WhatsApp wo wana daabu, ma ni Telegram wo wana daabu, ma ni Twitter wana daabu, ma Instagram wane daabu, ma i kulu daabu kaŋ ba afo i si di ni go online, hala i ma soobay ka ni za ka kay da message sambuyaŋ. Zama han fooyaŋ i ga bay kaŋ boro ga ba ma hay fooyaŋ recherche, amma ni ga di ni wane Facebook wo messagey ga ka, WhatsApp wo ra messagey ga ka, Instagram ra, da Twitter, da Telegram. To, insha Allah, hunkuna application wane ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da ni ga ba ma furo ni wane hinne ni wane Facebook wo ra, ni si ba ni wane WhatsApp wo messagey ma ka da ni wane connexion wo tunandi, mate kaŋ cine ni ga te ka ni WhatsApp wo wane connexion wo gaayi, kaŋ ni wane Facebook wo hinne no ni ga goy nd'a. Wala binde mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane Facebook wo connexion wo gaayi, kaŋ ni wane WhatsApp wo hinne no ni ga goy nd'a. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri video ra mo, iri ga ŋwaaray da ni guna ga te araŋ channel ra kaayaŋ sintinay. Da ni go ga video guna, ni ga di ni kambe ŋwaari haray ga daŋ abonnement, ma naanu iri se. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sinay se, ngey mo ma du ka du video naŋ. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, so masha Allah, iri ma furo iri wane Play Store ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka du application. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane Play Store ra. Iri wane Play Store ne kaŋ araŋ go ga di mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine no. So iri ma furo iri wane Play Store ra ya-cine. Ok, araŋ go ga di application wo maayo ne wane. So iri ma furo ka application wo maayo hantum araŋ ma du ka di a mate kaŋ cine a go da. Nga ne, araŋ ma guna ga araŋ boori haŋ kaŋ ay go ga hantum, araŋ ma du application wo. Araŋ go ga di application wo nga ne, maayo ne. Araŋ ma hantum mate kaŋ ay hantum. Da a hantum ya-cine, araŋ ma recherche. Iri ma hin suuru hala a ma kande connexion no se. Masha Allah, araŋ ga di application wo, a ga ka araŋ se ya-cine, araŋ go ga di application wo wane somboolo nga ne ya-cine, araŋ go ga di a wane kuleero, mate kaŋ cine a go da. Wo-din banda ni ma ka application wo do neewo, ni ga di review ne. Neewo ni ga di boro marje kaŋ salaŋ application boŋ, boro 22000 kaŋ no star. Neewo a wo application wane tina mega marje, mega 1.4 MB. Review, neewo boro jiiri 3 ize kulu ga hin ka application wo télécharger. Boro million 5 da dake beene no na application wo télécharger, mate kaŋ cine araŋ ga te ka di application wo ne. Araŋ ma guna ne ganda mo ya-cine. Ne ganda araŋ ga di mate kaŋ cine application wo wane goy i ga hayo da, insha Allah. So, iri wo application déjà a go iri se ya-cine. So, iri ga furo a ra, iri ma feeri, araŋ ma di mate kaŋ cine iri ga te ka goy da application wo. Ok, masha Allah, so iri ma furo iri wane application ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka setting, mate kaŋ cine araŋ ga te ka setting wo te. So, iri wane application wane, iri ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo application ra ya-cine, da ni na télécharger, ni na goro ni wane selleero, ni furo a ra mate kaŋ cine a ga cabe ni se ne. Da a cabe ni se ya-cine, ma guna ne haray ni wane kambe ŋwaaro haray. Ma guna da français no ni wane selleero go wala anglais. Ma guna ne haray a ga daŋ agree, da français mo no a go a ga daŋ ni se hayo. Ma ka ne haray ni kambe ŋwaaro haray wana do, ma naanu ya-cine. Masha Allah, da ni na kambe ŋwaaro do haray wane a naara ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Ni ga di a ga kande ni se ya-cine, ok, ok wo, ma ka mo ok, ma naana ya-cine. Da ni na ok kulu kaŋ a ga kande ni se ni wane kambe ŋwaaro haray, m'i kulu naana ya-cine, ni m'i naana ya-cine. Ni go ga di, m'i kulu naana ya-cine. Da ni n'i naana ya-cine, ni ga di a ga kande ni se ni wane application kulu marganta kaŋ go ni wane selleero ra ya-cine. Araŋ go ga di, araŋ go ga di. Sohõ ma guna ma boori, ni ga di neewo, ni ga di côté fa, ni ga di réseau alhaalo, réseau cellulaire, réseau alhaalo, afa mo wifi. To, borey kaŋ go ga connecté nda wifi, i ga hin ka application kaŋ go ga goy nda connexion ya-cine. Sohõ nin kaŋ go ga goy, iri borey ba kulu ay bay kaŋ connexion wo day no, réseau wane wo do. Ya-cine application kaŋ ni ga ba, ma wane connexion wo, ma wane données yaŋo ma stoppé, a wane connexion wo ma stoppé. Da ni ka ya-cine, a tanjay araŋ di application wane ya-cine, sohõ boro ma ka a wane connexion données yaŋo, wala binde i ma candi ka Chrome browser wo ya-cine, i ma naana ya-cine, za ni ya-cine, ni ga di a ga ni barrer ya-cine. Wo kulu day kaŋ ya-cine, i ma candi ka, i ma cabe i wane Facebook wo, nga mo ne ya-cine, données yaŋo din do ma barrer ya-cine. Da ni na barrer ya-cine, sohõ ma candi ka ne mo Opera Mini, nga mo ma ka ya-cine, ma barrer ya-cine. Ma barrer ya-cine. Sohõ ma candi ka Telegram, nga mo ma barrer ya-cine. Sohõ ma candi ka i wane WhatsApp, nga mo ne ya-cine, ma barrer ya-cine. Nga ne, application kulu kaŋ ni di a cabe ni se ya-cine, i kulu no go ga goy da ni wane connexion background. Ya-din ga ma i kulu barrer, ma fay da waŋ kaŋ i ma di YouTube mo ne, nga mo i ma barrer ya-cine. Wo-ne yaŋ kulu i m'i barrer ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ da ni n'i kulu barrer, ma guna ne haray, neewo beene, ni ga di bouton ize fo go neewo, sorry, neewo. Ni ga di contact alhaali fo go noodin ya-cine. Sohõ contact wo din, ni ma ka ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, a ga cabe ni se ok ya-cine, da a cabe ni se ya-cine, ma ka ma naana ok din ya-cine. Da a kande ni se ok ya-cine, a ga recharge ya-cine, a ga hin ga te ni wane selleero ra, a ga kande ni se ya-cine, a ga hin ga te mo a si kande ni se. Da a kande ni se day, i ma hin suuru hala a ma hayo, hala a ma bisa neewo, i ma cabe araŋ se haŋ kaŋ a kande. Inshallah, da a kande ni se ya-cine, ma guna neewo, ni ga di neewo beene hantumo do, ma naana ya-cine. Da ni ma hantumo naana ya-cine, ni ma select all. Ganda wana ma naana ya-cine. Za ni naana ya-din hinne, sohõ ma ye banda ya-cine. Ma ye banda, ma ka da ni ga ba ne ni ga hantum a ma si ye ka ni hã koyne, ma naana ok ya-cine. Sohõ ma hin suuru. Da a ga ni hã hala background on, ma ne no, ma fatta, ma ka ya-cine, ni ga di sohõ ya-cine, a ga goy normal, ni ga di. Za a sintin ga goy, ni ga di clé alhaaliize fo ga kaarum beene, clé alhaaliizo no ga cabe kaŋ a go ga goy. Sohõ ya-cine, alal misaali, sohõ i ma i wane connexion wo tunandi, i ma furo i wane Facebook wo ra, araŋ ma di mate kaŋ cine a ga cabe ya-cine. Araŋ go ga di day, i connexion wo go tunante, araŋ di Facebook wo kaŋ i mana daabu se, araŋ di, sohõ a go feerante, a go te hay kulu kaŋ i ga ba ya-cine. Araŋ go ga di wala? Araŋ go ga di? Sohõ i ma fatta Facebook wo ra. Sohõ i ma furo Facebook wo ra, i ma furo application wo ra, nga ne neewo. Sohõ i ga furo application wo ra, i ma ceeci Facebook wo din. I gana wane connexion wo daabu. Ok, masha Allah, mate kaŋ araŋ go ga di, sohõ i na wane connexion daabu, sohõ i ma fatta. I ma furo a ra, i ma di haŋ kaŋ a ga cabe i se hino mo koyne. Sohõ araŋ go ga di mate kaŋ cine a cabe i se, a go ga cabe kaŋ a go ga recharge, a go ga recharge, araŋ go ga di wala? A go ga recharge, araŋ go ga di connexion go feerante mo, yaadin ga a go ga recharge, connexion si ga goy Facebook boŋ haray no yaadin. Sohõ i ma fatta Facebook wo ra, i ma furo application wo ra, araŋ ma di. Sohõ manti nga ne, sohõ i ma naana ya-cine, sohõ i ma ye Facebook wo boŋ, araŋ ma di mate kaŋ i go ga miila. Sohõ i ma naana ya-cine, araŋ ma di. Sohõ za i to ga furo a ra, ya-cine araŋ ga di i wane Facebook wo ga feeri i se. Araŋ di wala? Za i to kaŋ zumandi a boŋ, araŋ di a feeri ya-cine. Insha Allahu, mate kaŋ cine i ga te nd'a no. Application kulu kaŋ ni ga ba, ma goy nd'a mate kaŋ cine ni ga te nd'a no, insha Allah. Zama ifo se, sohõ araŋ ga di ya-cine, sohõ ngey ne application ne hay kulu i ga kamaati nda i m'i wi. Sohõ Chrome mo ne ngey day ne application ne wane application baayaŋ kulu cine. Da ni application ga ba gumo, ni ga hin ga ka neewo ya-cine. Ni ga hin ga application kaŋ ni ga ba ma a wane connection wo daabu, ni ga hin ga recherche, danga i ma daŋ WhatsApp. Ni di ya-din za ni daŋ WhatsApp, a ga cabe ni se ya-cine, a ga kande ni se ya-cine. Araŋ di ni WhatsApp wo wane haya daabu ya-cine. Sohõ i ma feeri, da i na feeri ya-din, i ma furo i wane. Sohõ i wane WhatsApp wo ne, i ma furo ya-cine. I ma hin suuru hala a ma feeri, a mana feeri no jina. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di a feero ya-cine. Sohõ da i ba, i ma te assalam. Sohõ i ma di ya-cine. Araŋ di te assalam, i ma di, araŋ di a koy wala? Araŋ ga di, araŋ ga ne neewo a koy groupo ra ya-cine. Sohõ i ma fatta noodin, i ma koy ka nga mo wane connection wo stoppe. Sohõ nga ne neewo ya-cine, sohõ nga mo i ma ka ne, araŋ di kaŋ a go feerante wala? Sohõ ne i ma stoppe ya-cine. Sohõ i ma furo i wane WhatsApp ra, nga mo araŋ ma di. Araŋ ma di. Ba i na message samba, araŋ ga di, a si koy. Araŋ go ga di, sintinay wane ne nga ne a koy, wane mo nga ne hala ka sohõ a mongu ga koy. Araŋ go ga di, video ma si ku se, i ga fatta a ra. Insha Allah, mate kaŋ cine i ga te nd'a no. Application da ni furo no, ni wane application danga ya-cine, da ni furo a ra, ni wane application kulu kaŋ ni di, ni ga ni dake kurwa din boŋ. Waati kulu kaŋ cine ni ga ba ma goy da afolloŋ i ra, hinne ni ga ka ma nga hinne tunandi. Araŋ di, wo-din ga i no daama, mate kaŋ cine araŋ go ga di, wo-din ga i no daama, da boro go ni wane Facebook wo boŋ, ni wane WhatsApp wo message si ka. Zama han fooyaŋ ni go ni wane Facebook wo ra, boro fooyaŋ ga message samba ni se ni wane WhatsApp wo boŋ, i ma ne filaano gonda mo daabay, i na message samba a se, a wangu kaŋ feeri, a go mo online, a go beene. Wiiza i si bay kaŋ ni go ni wane Facebook ra, wala binde ni go nangu fo ka hay fooyaŋ recherche kaŋ ni si ba m'i pati ka furo WhatsApp wo ra. Wo-din se no i kande araŋ se application wo, a ga araŋ gaakasinay da boro fooyaŋ kaŋ ga araŋ za kay da araŋ go ga hay fooyaŋ te araŋ wane selleero jare fo ra. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. I ga ŋwaaray araŋ ga mo, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sinay se, ngey mo ma du ka du video wane albarka. I ga ŋwaaray araŋ ga, araŋ ma naanu i se like, kambe ɲaŋo din kaŋ go ga guna beene din, araŋ ma naanu i se. Araŋ wane kambe ɲaŋo din naanuyaŋo, nga no ga naŋ i wane video ma kar ka say i duɲɲa ra, ka koy nangu kaŋ i mana miila nd'a. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma channel no abonnement. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma ne assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.